topik konversasion, medam e mesie, dan nou deziem er-tan. Soyez la bienvenue, mersi pou gard sa randevou. Azordi nou selebre lamour dan tou son splander. E ler nou dir lamour, li amenn nou petet bann ki enn tipe pli aze dan lepase, letan ou ti al danse dan bann bal, ou sinon, ler ou ti al dan bann konser akoustik, e ti ena enn madam an partikilie ki ler li ti dir ou fam, samem tou mo pou dir ou. Medam e mesie, azordi mo ena gran plezir pou introdwir ou avek enn nou bann fam remarkab dan lamizik, enn lavwa ki sirman inn fer bann moman emosionel dan ou lavi, me azordi osi, inn amenn enn zanmi. E sa kot nou montre zot kot kolaborasion rezional, i mars ansam bann artis, i kolabor ansam rezionalman pou fer bann aktivite ki ou, ou gagn sans partisip ladan. E mo ena gran plezir pou introdwir ou avek enn artis sorti, nou pe dir overseas sa, hein? Sorti overseas, La Réunion, e sa se Michael Pouvin. Si mo pe koz lor Fanm Kafe, medam e mesie, Jenny Lee Letroudier azordi bomatin. Salam, Jenny. Salam. Koman sa va? Sa va bien, mersi. Koman ale? Mo krwar mo bien. Mo krwar mo bien. Mo bizin bien. Bien. Pa bien la azordi. Tou bien. Li dir Galentine's Day azordi. Jenny, azordi vandredi. Ki plan azordi pou sa vandredi? Depi 5 er edmi leve. Wi. Pe esper transpor pas mo pou vinn la. Napa kafe? Pa dite? Zot, wi, tousala. Me selman, ou ki ou prefere dan bomatin, Jenny? Pou koumans ou lazourne? Delo, kafe, dite. Toule trwa? Mank sere may bengali oubien gagn tourtrel. Se pa ki manier ou koumanse? Ou premie kiksoz ki ou bwar dan bomatin? Kafe oubien dite. Depan dan mo mood, ya. Ou kafe ole ouswa kafe sere? Kafe nwar. Kafe nwar. Dite ek disik. Dite ek disik. Savedir ou pa enn dimoun fanatik dile ou? La neseser, mwa. La neseser. Zour la, sa bann lezo pe koumans bizin gagn kalsiom. E sa fer sa, hein? Wi. Me selman ou pa pe mal debrouye koumsi koze. Non. Pa pe mal debrouye. Li depan dan ki sans ou pe dir mo pe debrouye. Ou retourn dan lamizik, mo remarke. Me mo finn sorti. Mo pa kone, koumsi enn letan ou ti trankil enn kou. Si nou pou et fran. Enn letan ou ti trankil enn kou. Me selman, pa kapav vinn avek enn kiksoz toulezour. Napa nanye pou ekrir, napa nanye pou sante. Ou poz sa mem. Napa nanye pou ekrir, napa nanye, nou pou retourn lor la. Kouma mo pa krwar sa, mwa. Mo pa krwar ladan, e mo krwar ena boukou dimoun la obor mwa, dan zanmirant ki pe ekoute, ki pou dir, nou pa tro dakor avek sa. Medam e mesie, ou kapav pran par nou konversasion, ou kapav text nou, parey labitid, nou ankouraz zot pou form par nou konversasion. Me parey mo dir, apar Jenny, dan sa enn show, nou osi ena enn artis sorti La Réunion. Michael Pouvin, bonjour, ça va? Bonjour, bonjour les Seychelles, bonjour à toutes les personnes qui nous regardent. Ça va bien? Ça va un petit peu. Je suis très contente d'être là, très très contente d'être aux Seychelles. Un plaisir de vous rencontrer aujourd'hui, ce matin. Alors, Michael, venu de La Réunion? La Réunion. Comment c'était l'enfance à La Réunion? L'enfance, elle s'est très bien passée à La Réunion. Oui. Avec, ben, on a un beau mélange de cultures, c'est très riche. On a une île magnifique aussi, riche d'histoire, riche de beaux paysages. Donc, Et votre parcours dans la musique, c'était comment? J'ai fait pas mal de choses. Oui. J'ai participé à The Voice France. J'étais dans l'équipe de Florent Pagny. Ok. Il y a quelques années déjà, ça passe très vite. Je suis rentré ensuite à La Réunion, j'ai vécu à Paris, et puis, Alors, c'est La Réunion, France, La Réunion, oui, à un moment, c'est comme ça, j'ai commencé comme ça, et puis, ben, il y a eu le morceau Éternel qui a ouvert énormément de portes. Puis, ben, j'ai sorti, ben, mes albums, j'ai continué à faire mon bout de chemin et la musique me permet aujourd'hui de faire beaucoup de choses, de voyager et d'être là aujourd'hui avec vous. Les changements dans votre vie après L'Éternel, vous étiez prête psychologiquement, physiquement? Comment c'était pour vous? Je pense que oui, j'étais prêt parce que même si je m'attendais pas à ce que ça prenne cette ampleur-là, oui, malgré tout, ça faisait quand même quelques années avant que je travaillais pour ce rêve-là, de pouvoir vivre de ma musique, de pouvoir rencontrer les gens, faire rayonner ma musique beaucoup plus loin, dépasser les frontières de La Réunion. Oui. Donc on a été à Tahiti, on est souvent à l'île Maurice, dans l'océan Indien, à Rodrigues. Là, c'est la première fois à Seychelles, donc je suis vraiment heureux et je pense que ça se voit. Très souriant. Et la musique pour vous, ça a commencé quand ? Mon histoire d'amour même avec la musique, c'est depuis que je suis tout petit. Oui. Donc, à chaque fois que j'avais l'occasion de faire des ateliers de musique à l'école ou participer à des chorales, je le faisais. Des concours, j'avais participé à un télécrochet à La Réunion aussi qui s'appelle Run Star. Et puis, ben voilà, The Voice, ça a été vraiment la confirmation que je retournerais pas faire les études et que ce serait vraiment cette voie-là. Vos parents, c'était comment ça, cette conversation ? C'était très compliqué, il a fallu leur écrire une longue lettre. Oui, pour expliquer. Et il a fallu faire mes preuves, mais aujourd'hui, c'est le premier public, ils sont aux premières loges, en première file, donc ils sont fiers, je suis content. Mersi pou sa. Mesdames et messieurs, Michael Pouvin, ki pou form par de sa enn spektak, parey nou dir, li pou pran plas demin, apartir demin. E si ou pe rod landrwa pou ale, mo pou dir ou demin, pou le 14 fevriye, pou Valentine's Day, Berjaya koumsi sa landrwa ki a fer tou bien. Jenny? Wi. Nou koz ek Michael, li explik nou enn tipe so parkour lamizik, me osi, hein, ou ena enn parkour vreman, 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 koumsi nou kapav dir lour, lexperyans, Enpe aze, vre? Non, wi. Non, la mo pe dir aze, mo pe dir sa lexperyans, lexperyans, yeah. Wi, akoz ou ankor enn tipe young at heart, ou. Momon, yeah. I'm young. Jenny, mwa, mo krwar, koumsi ou enn dimoun trankil ek dimoun ki pa konn ou. Me selman dimoun ki konn ou, mo krwar ou enn dimoun ki bien ena lenerzi, ou enn madam bien dinamik. E parey mwa, ou ena enn bon ti lagam ek ou koumsi koze. Ouswa mo mal, koriz mwa si mo mal. Li vini la, li vini, tanzantan, ena ler. Prezan ki sa frekantasion la, hein? Entel laba dan kwin. Ah, yeah. Don't talk. Enn bon frekantasion koumsa. Frekantasion. Kouma mo kapav dir? La, an se moman, si mo pe dir bien, ou rekoumans angaz ou enn tipe fully dan lamizik koumsi koze? Anefe, ler ou dir inn sorti, dimoun si pa war ou, be pa tann kiksoz nouvo, wi, li dir ou'nn ale. Me selman, ofet, bann sanson ki mo'nn fer toudilon lane, li kontinielman la, dimoun li kontinielman demann ou pou vinn sante dan zot maryaz, vinn sante dan zot lanterman, vinn sante. E kan se kiksoz, bann spektak ki gagn fer, ou gagn invite. Wi. Petet li pas inapersi, me selman li pa ve dir ki ou ti'nn dekonekte net. Wi. Mo pa'nn vinn avek nouvo sanson, sa mo ava dir. Wi. Me selman mo pa'nn zame dekonekte avek lamizik. Mo kontan ki ou'nn dir ou pa'nn zame dekonekte, me taler ou'nn pas enn komanter, ou'nn dir ekri pou ekri, inspirasion inn perdi. Eski vre sa? Akoz mo ti krwar ou ape, non, non. Ah, ok. Ou ti pe dir mwa koumsi mo'nn detase. Wi. Dimoun, parey mo'nn explik ou, wi, si pa war avek enn nouvo kiksoz, li dir, be, ou pa pe vinn ankor, oubien li pa kone kot ou pe sante. Wi. Ou pa pe advertise, me selman, wi, toulezour ou pe kontinielman fer. Apre, mo pe dir, sak kiksoz ena son timing li. Yeah. Yeah. E sa, li enn kiksoz fondamantal dan lavi, Jenny? Sak kiksoz ena son timing. Ena son timing. Michael, pour vous aussi? Chaque chose a son temps. Oui, oui, chaque chose en son temps. Chaque étape de votre vie? Ouais, c'est important. Il faut, et de chaque expérience, on apprend, on grandit. Et moi, je continue d'apprendre et de m'enrichir des expériences, de m'enrichir des rencontres. De connexions aussi. Ouais, tout à fait. Jenny, eski ou kone sa kestion ti pou vini? Anyways, akoz kouma ou vinn lor televizion, dimoun anvi kone. Dernie fwa ou ti donn nou enn album, sikse. Set fwa si, ankor enn fwa ou vinn la, lor Bonzour Sesel, e dimoun pe demann mem kestion. Eski nou pou gagn enn album kot Jenny Deletroudy? Tre, tre biento. E ler nou pe dir tre, tre biento, mo prezime ena bann ki pe, ena spesifikasion, tou, an 2026. Akoz? Mo pa kone. Mo pa les sa parol tre, tre biento afekte ou. Soz mwa. Wi. Pou vini, wi. Ok. Pou vini. Tre, tre biento, wi. Ok, interesan. Eski ou anvi donn nou bann ti style koumsi ki nou pou... Non. Ah, be tousala. Se mo'nn seye, mo'nn try my best pou fer mo mie. Pou donn zot sa linformasion. Be ou kone kiksoz, ena kantite sanson ki inn la. La ozordi mo pe repet sanson pou al met dan spektak. Wi. Dimoun li dir ou, be, mo pa ti konn sa enn, mwa. Mo pa ti konn sa enn. Ou kone enn artis, lor enn album, li met plizier sanson, konbien, vous mettez combien à La Réunion sur un CD ? Ah, 8, ça dépend. 10, Combien vous mettez ? Ah, de titres, de chansons ? De titres, oui, de tracks. À peu près. Pour un album, au moins 10 pour un album. Au moins 10, au moins 10, pour un album. Mais c'est difficile de choisir, hein ? Oui. Si vous avez la... Oui, oui, oui. Sûrement, comme un artiste, vous avez beaucoup. Ouais, on doit faire un tri. Et de choisir, c'est comme choisir votre enfant, hein ? Oui. Ah, which one do I love more ? On peut pas choisir entre ses bébés, mais... Prezan, lasoz se, ou fer 10 sanson, ou 15 sanson, 12 sanson, zis enn sanson ki vinn popiler. Zot. Ou konpran? Selman Jenny. Ekout mwa, ou. Wi, mo pe ekout ou. Se li la mem, pez poz. Enn sanson, be de sanson, vinn popiler. Wi. Be sa bann la restan. Ou ki arive avek, ou met lenerzi. Wi. Ou bizin tou dilon ou lavi, on passe le temps à remettre, fer promosion pou lezot sanson. Sirtou bann ki ou personelman, petet ou kontan. Selman pa sa ki ou kontan, pa neseserman personelman sa ki piblik i kontan. Eski inn arive sa avek ou? Be wi. Vre? Sa ki ou krwar pou dir, sa ki ou krwar pou dir, sa ki ou krwar pou dir, pou fer bien. Lekel enn ou bann sanson? De fanm. Ou pa ti expecte pou vinn sa popiler? Non. Akoz li ti gagn fer vit, li ti gagn fer vit. Inn gagn kwi koumsi lor gro dife sa, vit, vit. Hein? Wi. La ou pe dir mwa vit. Kekfwa de demi zourne. Oh! Ah bon? Wi. Lekel lor sa album ki ou ti krwar ti pou fer tre bien, me koumsi... Mo ti reve, selman li osi fer bien. That's one of my favorites, actually. Selman, fanm inn fer plis. Fanm inn bat li. Wi, fanm inn fer pli bien, me selman mo ti reve. Yeah. Li enn bann sanson ki lor sa album. Anefe, wi, medam e mesie, mo krwar boukou nou, dan sa letan, mwa, mo enn parmi ki dan samdi bomatin, mo ti met album Jenny Deltour Fanm, mo ti, kan mo pa tro, tro bon lor sante, mo lavwa pa enn ki, se dan mo lane, koumsi koze. Me selman avek la, enn ti balie fatak avek ou sifon ek ou Windowlin, ou pe netwaye louvers, ou pe fer bann netwayaz dan lakour dan samdi, sa ti enn ki ti vreman. E linstriman ladan osi, hein? Bann tanbour, bann son, li pa neseserman elektronik, ou kapav dir, ti boukou. Semi-akoustik, nou dir sa normalman, ou dimoun inpe akoustik. Me apre, touzour lor lane ankor, inn ena lezot album, mo dernie album ki mo'nn fer, L'Extase. Wi. Ou a krwar li, L'Extase, li ti'nn ariv avan ler, lexpektasion dimoun. Oh. Ok? La prezan ki dimoun pe realize pou dir, be, i ena sa album L'Extase, avek tou sa bann zoli sanson ki mo pe mete bonpe dan spektak demin. Oh, interesan, mesdames et messieurs, pou ki anvi reviv sa enn album, ou kapav gagn sa loportinite demin. Michael, votre genre de chanson, vous appréciez plus ? De ce que j'écoute ou de ce que je fais ? Oui. De ce que je fais. C'est assez varié. On peut mettre ça dans, ça englobe la chanson française, je dirais, la chanson française, mais c'est assez varié. Il y a de la pop, je dirais pop musique, ouais. Vous appréciez le modernité ou vous êtes un petit peu traditionnel ? Dans ce que je, ah, moi, j'écoute de tout. Oui. J'aime m'enrichir de tout. Je suis très curieux. Si on ouvre votre téléphone, mon Spotify, c'est, vous allez rien comprendre le nombre de playlists. J'ai des playlists pour tous les moods. Ouais, musique du monde, ouais. Pour le sport, pour en colère, pour mélancolie. Mais c'est vrai que, alors, j'écoute de tout et après, dans ce que je fais, j'aime tout ce qui est lié à l'émotion. Romantique ? Pas nécessairement. Pas forcément romantique, mais tout ce qui est de l'ordre de l'émotion et par rapport à ce qui me touche, par rapport à ma sensibilité, quel que soit ce que je peux traverser dans les étapes de ma vie, c'est ce qui va m'inspirer à offrir quelque chose au public pour que le public aussi se reconnaisse et avec cet effet miroir-là. Et c'est ce dont je me rends compte lors des concerts où je vois que le public peut être touché par telle ou telle chanson parce qu'ils se reconnaissent dans ça, dans chaque phase de la vie. Et c'est pour ça que c'est vrai qu'on m'associe beaucoup au côté romantique, parce qu'il y a Éternel et j'aime énormément partager ça et chanter cette chanson avec le public. Mais si on creuse, c'est un univers beaucoup plus vaste que ça et j'aimerais que, ça me ferait plaisir que... Est-ce que vous pensez qu'il y aura des changements dans votre style de musique ? Je suis en train là de préparer un nouveau projet, donc un EP comme on dit. Et ouais, c'est... Le date ? On n'a pas encore de date, mais c'est bientôt, très bientôt, dans les mois à venir. Ok. Et je pense que forcément, il y a une évolution parce qu'on vit des expériences, on grandit, on a envie de raconter d'autres choses. Mais il y a toujours la patte, il y a toujours l'âme, il y a toujours l'énergie et l'ADN, je pense, qui est propre à ce que je fais et à ce que les gens me reconnaissent pour ça, quoi. Eski demain, il y aura de nouveautés, Michael ? Un petit surprise, un petit cadeau de Valentine's ? Alors, il y a pas très longtemps, j'avais sorti un titre qui change d'ailleurs, qui s'appelle Décoller. À voir, je voulais voir aussi avec Jenny, c'est quoi un peu, qu'est-ce que les Seychellois, ils aiment quoi ? Parce qu'on peut encore changer à la dernière minute la petite setlist. Nouveau qu'on n'a pas entendu. Ah. Ça peut se faire. Ça peut se faire. Nou kapav regarde, hein, petet Michael a fer nou plezir, a donn nou enn ti exklusivite pou Valentine's Day. Savedir ou bizin fer enn nesesite pou zwenn Jenny. Jenny, mo ena enn dimoun, li dir mwa koumsa, bonzour Sylvie, franchement, napa enn sanson ki Jenny inn sante ki pa zoli. Sa lyrics ek sa lavwa, li zis fer tou bien. Proud of you, Miss Gina, ki inn avoy sa. Michael aussi, il y a beaucoup de Seychellois qui vous, comment est-ce qu'on dit ça ? Follow sur les réseaux sociaux, hein ? Admire, tou pa zis follow, hein. Mais admire. Bah, n'hésitez pas, s'il y a des personnes qui ne me suivent pas encore, c'est un plaisir, parce que là, je vais partager mon arrivée, mon aventure chez vous. On découvre, vous savez qu'on est arrivé hier soir, il faisait nuit. Donc, c'était bizarre d'arriver ici sans voir. Changement de temps. Et là, ce matin, on se réveille, donc on commence à voir le paysage et on a hâte de visiter. C'est mieux d'arriver comme ça. On arrive le soir et puis le matin. Tu dis, oui, mais c'est ça. Jenny, sirman, ler ou travel dan lepase avek lamizik, inn fer ou al boukou landrwa. Lexperyans kouma enn artis, sa, of course, avek ou lamour pou lamizik, me osi ena boukou sakrifis kouma enn artis ki ou bizin fer. Boukou sakrifis. Kantite sakrifis. Wi. Sirtou letan ou ti ankor pli zenn, ou ti ena bann lezot responsabilite, paran, wi, sirtou lor kote mama, ou kone. E zanfan ankor pli pti. Wi. Pou rode ki manier pou partaze, me E sa balans ti fasil pou Jenny? Avek, wi, wi. Ou ti bizin met bann blok, bann kad partou. Fini fer homework, wi, dres linz, fer si tou kiksoz, avan ler ou ale, ou al perform. Wi. Apre landime, tourn dan enn lot job. Zot, wi. Wi, hustle koumsi. E ou toultan enn dimoun dinamik. Yeah. Enn dimoun aktif. Dan mo fason. Wi. Michael, lamizik, vous voyagez autour du monde, hein, vous avez de rêves à accomplir dans le futur. Un petit peu de ça, stratégiquement, est-ce que vous êtes une personne qui laisse, as we say, leave it to the fates, ou vous êtes Planifié. Vous planifiez. Both. Sa, sa, sa. Both. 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 Un petit peu de tout. Oui, parce qu'il faut laisser l'univers, la vie, faire les choses parce qu'on sème des graines, donc on voit qu'est-ce qu'on récolte avec le temps. J'ai confiance en ça. Oui. I have faith. Et en même temps, on travaille. Je suis un rêveur, mais je suis un bosseur. D'ailleurs, je fais un gros bisou. Il y a Sarah, je suis pas venue toute seule, c'est ma manageuse, ma productrice. Et on forme une belle équipe aussi avec Anna qui est à La Réunion. Et on met beaucoup d'énergie à... Oui, mais je pense qu'il faut aussi avoir une stratégie à planifier. Là, on va sortir l'EP, donc on va organiser les concerts, telle date, comment on voit les choses, la direction artistique. Surtout que là, je suis en train de préparer un nouveau projet, donc je suis là avec Sarah, avec mon équipe. Ah, il faut qu'on fasse des photos, il faut qu'on s'organise, il faut qu'on travaille l'image, parce que c'est un milieu, malgré tout, où C'est beaucoup de travail, hein ? C'est beaucoup de travail et il faut sans cesse toujours être fidèle à soi-même, mais savoir se renouveler aussi pour pouvoir tirer aussi son épingle du jeu. Oui. Après, ça dépend de son ambition. Ça dépend de son ambition, mais c'est vrai que moi, je cache pas que l'énergie que je mets dans mon projet, c'est pour que ça aille le plus loin possible et que ça touche le plus de cœurs, d'oreilles possible dans le monde. Donc, ouais, faut se lever tôt. Et votre vœu pour 2026, Michael ? Mon vœu pour 2026, que le public réponde toujours présent parce que je vis des moments magnifiques à chaque concert. J'aime rencontrer le public à la fin de chaque concert. Je reçois des témoignages magnifiques de gens qui me racontent que ma musique a pu les accompagner à des moments importants de leur vie. Et ce que je souhaite, c'est que ça continue et que ça se multiplie partout. Vous êtes une personne spirituelle, vraiment spirituelle. Votre spiritualité, l'importance dans votre vie ? Ah, la spiritualité, on pourrait en parler des heures. On pourrait en parler des heures. Tout à l'heure, vous parliez d'amour, parce que c'est la Saint-Valentin demain, on chante pour ça demain, et vous disiez que ça commence par soi-même. Donc, je pense que c'est important de faire ce travail-là, d'apprendre à se connaître, d'apprendre à se faire confiance, d'apprendre à s'aimer, parce que ça commence comme ça, avant de pouvoir le diffuser, d'aimer les gens autour de nous. Donc je pense que ça, c'est une des bases, je pense, spirituelles. Mais oui, vous me lancez là, on pourrait parler des heures comme ça. Comment Michael reste authentique, Michael, et vous perdez, you don't get lost in all the fame? Yes. Sorry, pou mo explik an franse, an angle. Parfois, on se perd. Comment rester Michael le performeur et chut, retirer Michael Je pense que c'est grâce à mon éducation, grâce à mes parents. D'ailleurs, j'ai écrit une chanson qui s'appelle Grâce à vous, où je remercie. J'ai beaucoup de reconnaissance pour l'éducation que j'ai pu avoir. Voilà, où on nous a inculqué ces valeurs-là. Donc aujourd'hui, je suis hyper heureux de voyager, de voir que plein de gens écoutent ma musique, de rencontrer des gens qui me parlent dans la rue ou qui demandent des photos. Mais je sais aussi d'où je viens, je sais aussi que le chemin est loin d'être terminé et qu'il y a beaucoup à faire, en fait. Donc je pense que, voilà, comme on dit, hein, je suis un grand rêveur, un peu planète, un peu tête en l'air. Mais je pense que j'ai quand même... Mo pe ekout li, mo, sete... Mais isi, chez nous, c'est autre chose, tête en l'air. Ah oui, c'est vrai ? Oui. Ah mince, c'est pas une expression cochonne. En créole, c'est un petit peu, vous êtes, comment on dit, vulgaire. Flirty, flirty. Flirt, vous aimez flirt. Oui. La tête en l'air. Non, tête en l'air, c'est un peu, comment, un peu planète, quoi. Moi, j'ai compris, moi, j'ai compris, tête en l'air, mais ici, c'est autre chose. Tête en l'air, ici, la tête en l'air, oui, la tête en l'air, un petit peu l'air ou, la tête en l'air. Non, si mo pa tronpe. Non, non, non. Non. Sa, mas mo latet anler, mo mas mo latet anler, savedir sa, ok, ou believe dan ou. Me latet anler, savedir ou kontan boukou. Wi. Ok. Michael, mesdames et messieurs, Jenny Lay de Trouzier ozordi bomatin avek Michael. Ozordi, nou pou donn ou bann ki pe demann mwa kestion. Boukou, boukou de fans aux Seychelles. Michael, salutations à Michael. Votre chanson, hein, ils apprécient beaucoup. Ah, Michael et Jenny, simplement magnifique. Oh, merci. Enn kolaborasion koumsi koze. Si mo kapav permet mwa pou fer koumsa, akoz mo krwar i deserve sa. Mo osi ena boukou bann salitasion pou Jenny, bann ki apresie ou boukou e ki pe vreman look forward pou ou demin. Mersi. Hein, Jenny, savedir koumsi marmay i vreman eksite. Leksitasion, me osi, eski pou ena bann ti sirpriz demin? Non? Nou fini koz lor la, non? I riske, non? Akoz taler, ou a kone taler. Taler, nou a kone. Mesdames et messieurs, la vwala, poster li la devan zot. Berjaya, i sa landrwa kot ou kapav mazine pou fer ou Valentine's Day. Boukou, boukou pa mete. Fanm kafe. Akoz fanm kafe? Non, lekel ki pa fanm kafe? Mo krwar fanm kafe, tou fanm i war li la. Enn ti kafe tou, hein? Sa fanm kafe, lot zour nou ti al fer interview avek, ki la dir avek Queen Lee. Wi. Ti anvoye, ki savedir fanm kafe, nou ti vreman gagn tou bann meaning ki... Bann meaning ki, mesdames et messieurs, hein, fanm kafe, fanm zip zefi, fanm kafe ole, fanm... Fanm disik. Ou pa dir mama disik, ou dir fanm disik, hein? I ena enn soz, hein? Jenny, pa parey mo. Non, non, mo pa parey ou, mo dir, mo kontrer, mo, ou'nn bien ankadre, ou pa dir mama, ou dir fanm. Non, fanm disik. Fanm disik, fanm disik. Akoz nou pa anvi vinn mama, nou. Non, nou fanm. Ou konpran? Anyway, nou poz la mem. Medam e mesie, nou pran enn ti poz. Reste la mem, nou donn enn ti letan pou ranpli ou ver delo. Ler nou retourne pou okipe rod kote tiket pou gagne, konbien tiket, ki sa bann VVIP, whatever. Tousala de tou, nou pou pas lor la. Me selman avan ler nou ale, Jenny, obviously, nou bizin tir ou pou nou met Elijah enn ti kou. Me selman ou kone ki mo pe al demann ou. Enn ti latous. Something bomatin, zis pou fer dimoun kone ki li inportan, vitman. Enn ti kiksoz. Par exanp, lekel sa ti kiksoz? Enn ti sanson, bomatin. Enn ti a cappella. Ok, ena enn sanson mo ti ekri, li apel Detour. Detour, apa lezot al rode ki savedir detour. Li koz lor Sin Valentin, me selman dan enn lot fasad. Ok. Ki pou arive ek tou bann let, sa kantite kart, 1 milion mo? Ki pou arive ek bann kares so, bann parol dou, fler tou kouler? Mem Sin Valentin inn tom dan bin pou donn koudme, exprim lamour. Ay, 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 ay. E misie, madam, mamzel Jenny, Michael, tap la, me Jenny Deletrouti ozordi bomatin, bomatin pou topik konversasion. Nou pran enn ti poz e ler nou retourne, nou kontign nou konversasion lor Fam Kafe. 2 88 89 89, sa nimero ki ou kapav partisipe. Ena boukou, boukou bann fans ki pe remersie Michael et vous dit merci de venir aux Seychelles, de présenter votre musique, hein, partager votre musique avec nous. Mesdames et messieurs, ozordi bomatin, Fam Kafe, le 14, samdi, demin pou Valentine's Day, ou kapav zwenn Michael e Jenny Deletrouti ansam avek José Charles, avek Champion, pou fet lamour, tou sa ki zoli avek lamour. Me osi, parey nou dir, experyans li dan tou son leksitasion. Akoz ena boukou leksitasion ler mo lir bann text. Elijah, ou rezon, ena boukou sa leksitasion. Koumsi pou enn le 13, avan le 14, ou pa pe mal debrouye pou sa leksitasion. Ou pe get sa, ou? Mo pe gete, akoz sa bann text ki pe antre, boukou bann dimoun i apresie sa konbinasion. Yeah. Ou ena enn mani fer sa, ou, Elijah. Si mo pa kapav met labank. Bann combo ki nou pa tro, tro pe expecte, e bann ki ou kree. Alright, avan tou, mo dir bonzour bann dimoun ki pe get topik konversasion. Petet mo ena enn konversasion, mo napa enn topik. Me selman, pa letan ou dir mani, pa enn mani ki nou kapav met labank li, enn mani personal, lamour pou lamizik, koumsi, ou kone. So, ler nou get Jenny, avek tou son flavor, tou son zepis ki Jenny ena, apre tou sa letan ki Jenny pa'nn tous stage koumsi. Wi. Right? So, Saint Valentin, why not Jenny? But why not the additional flavor from La Réunion? Enn lot zepis Losean Indien, i vini zwenn ansam dan sa pot, and this is what we give. Enn konbinasion. Yeah, this is, mo krwar it's the best flavor ever. Now, ena dimoun pe demann mwa lor kote kestion bann lozistik, tiket, Elijah, kote nou kapav aste tiket? Well, tiket pou dine, like VVIP and VIP, sa pe vann Berjaya. Ok. Alright? Parey nou dir, petet sa program ki la, li ava ede pou dimoun pli konpran what is the purpose of the VIP and the VVIP. Ok. Alright? So, sa tiket ou kapav get it only kot Berjaya akoz zot bizin aranz seating. Si mo ti pou vann VVIP dan mo lame, mo pa ni kone kouma mo ti pou met ou asize. Ok. You understand? Yeah. Akoz ena laranzman ki si ou pe vinn avek zis ou ek ou partner, ou pa anvi asiz lor enn latab 10 dimoun, ena enn laranzman ki ou bizin sort out avek Beau Vallon Bay. Enn tipe pli exclusive, koumsi. Ou konpran mwa? Sa ti latous personel. Non, nou sa moman get dan popier, ou kone. Yeah. Koumsi sa ena enn laranzman avek Berjaya, this is why, koumsi nou bizin aranz bann laranzman seat. Wi. Konpran? Me pou ou ki, ok, ou vinn enjoy ou show, ou vinn, sa pou dan VVIP mo pe dir ou, hein, ki ena sa sans koumsi pou kapav aranz ou ek ou partner lor enn sel latab. Me pou VIP, it's a table of 10. Ok. Konpran? So, ou asize, ou kapav amenn ou fami, ou zanmi, ou kapav zwenn 10 zot, E ok pou zanfan? Yeah, zanfan i vini, li. E savedir nou kapav dir i en family event osi. Yeah, it's a family event. Sa ki afford pou son zanfan, kot nou pe get li. Parey nou ti pe diskite ki vreman funny, dir parey en seat avion. Wi. The party is like dan avion koumsi, like, every seat is a seat. Wi. Konpran? Si ou pa la ou 4 an, se pa ou pey full fare. Like, ou konpran? It is what it is. It is what it is, dan sa sans koumsi, akoz mem ena, selman, like, nou le pa tir lizie pou dir, be, ena enn zanfan la ki pa pou manz sa kantite or whatsoever. Wi. Me selman letan ou gete, enn zanfan ki pe asiz enn sez, i pran sez enn dimoun ki ti a pa kontan dan sa seat. So, lor sa kote, mo pa pou kapav tro kapav fer nanye lor sa kote. Ki ler ki show i koumanse? Nou expecte tou dimoun asize. Nou pe dir, yeah, nou pe dir bann dimoun, fode 7 er zot inn fini vini akoz i pou enn dine ki pou deroul boner. Wi. Parey zot kone pou dir pe deroul kot lotel sa. Dine koumans 7 er, tou dimoun arive, 7 er edmi dan latest. Wi. Zot pe dine. E fason letan fini pran ou deser, pran ou ice cream and everything, let's say 9 er edmi, kot bann dimoun ki pe vinn get show. Wi. I koumans antre, like, from 9:30, ok, bann dimoun pe vinn zis show avek dans. Pou pe vinn dine depi 7 er, fode ou la. E pandan dine, nou pe expecte okenn entertainment, ouswa sa i pa pou tonm dan sa lankadreman? Pou ena kiksoz. Pou ena kiksoz. I bizin ena kiksoz. Ke mwa mem, mo pou pe la, pe aboye, aboye, trankil. Pa kone. Eski nou pe expecte enn live band, Elijah, or eski nou pe expecte enn DJ? Ki manier nou pe expecte sa performance pou ete? I enn melanz de tou li. Ok. Ena Jenny pe perform live band osi. Wi. E Michael osi pe perform, sipoze ena so sanson Eternel ki pou gagn zwe akonpagne par le pianist. Wi. So nou ankor pe diskite parski yer inn fek antre. Wi. Nou pankor tak li la, ou kone. Ou pe les li repoz enn tigit. Repoze, i war sese, letan fini dir waw, la mo dir li, ena sa, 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 ena, ena. Be, lo kote band, eski ena enn band an partikilie ki nou pe travay avek pou sa enn levennman? Yes, ena enn band, me the band li plito bann mizisien ki gagn met ansam, ki Jenny konfortab zwe avek zot, koumsi, ok, like. E li inportan sa pou bann artis. Se ki, letan ou gete koumsi, like, Jenny, parey Jenny, letan li dir nou pou dir li pe zwe avek son band ki a zwe Amusement Center, ler, koumsi so bann dimoun ki konn son, ki la dan laranzman son album osi, lot, wi, lot, me pou mwa, ou kapav tonm dan enn pie kot son fami mem, koumsi, like, you know. E li konfortab. That's right. Mo swete wi, non, Jenny? E inportan osi pou nou, akoz dan tou artis, ena defwa kot nou kontan enn tipe, parey nou dir, improvise. Yeah. E si ou dimoun, ou mizisien konn ou, li abitie ek ou, yeah, li enn tipe pli fasil. San pli. Michael, preparasion pou demin? Préparation. On va à la plage, un petit peu de soleil. Ah oui, je pense à ça. Définitivement, il fallait, hein. Non, on va prendre les belles énergies des, oui, Seychelles, se remplir de ça. Et moi, là, j'ai envie de donner beaucoup d'amour, donc je me prépare, oui, mais je ne me mets pas de pression. J'ai surtout hâte de vous rencontrer, de vous rencontrer le public seychellois. Avan de ale o stage, le preparasion backstage, on dit, hein. Jitters, un petit peu de pression, un petit peu. Comment Toujours un petit peu. Par exemple, à La Réunion, quand on fait des concerts dans des grandes salles, par, oui, exemple, ben, on sait toujours pas, est-ce que le public répond présent, est-ce que c'est sold out. Donc, ce moment juste avant d'entrer sur scène où on te tend le micro, le rideau est encore fermé, oui, il y a la pression et je pense qu'il faut cette adrénaline-là. Maintenant, avec l'expérience, ça va, j'arrive à gérer. Je fais un peu de méditation, un peu d'exercice de breathwork. Oui. Mais toujours hâte et une énorme excitation et c'est ce qui me rend aussi, ça participe à l'amour qu'on a de ce métier-là, cette excitation, le fait de vibrer, de savoir qu'on va vivre des choses magnifiques avec le public. J'ai compris que vous avez dit qu'il y a loin d'aller encore, votre parcours dans la musique, votre rêve. Mais où vous êtes en ce moment, would you do it all over again? Oui, je changerai pas. The same? The same, but Or differently? It was not always easy. Oui. It was hard sometimes. J'étais pas toujours bien accompagnée. Ok. Mais il fallait que je me prenne ces claques-là pour grandir. Il fallait que je passe par quelques échecs pour apprendre à rebondir, ne pas abandonner. Oui. Parce que c'est vrai que les gens m'ont connue de manière générale sur Éternel, mais on s'imagine que, oh, c'est apparu comme ça. alors qu'il y a eu un long cheminement avant, et je regrette rien, voilà. Mais il a fallu travailler dur, avoir ces doutes-là. Mais l'album, par exemple, la chanson Éternel a été disque de l'année à l'île Maurice. Mon tout dernier album que j'ai sorti en 2022, qui s'appelle Numéro 1, il a eu le prix du meilleur album à La Réunion. Donc c'est des petites victoires que je savoure et je suis très reconnaissant pour ça. Mais toujours ne rien prendre pour acquis, toujours continuer à donner le même amour et le même travail, bah, pour continuer parce que, bah, voilà, ça continue. Your dream venue pour perform. Pour performer. Yes. Votre rêve. Où ça ? Location. Bah, le Super Bowl. Ou le Stade de France. Ah bah oui, il faut manifester là, il faut dire à l'univers. Oui. So I manifest. Do you hear me? Can you hear me, universe? Mais c'était la question, hein, c'est l'endroit de rêve. Voilà, oh, après, je savoure chaque petite scène. On a dit location. Maintenant, la artiste que vous voulez en collaboration. Vous rêvez d'avoir une collaboration avec. Ça va être your cherry on top of the cake, comme si. Cherry on top of the cake, wow. Il y a tellement d'artistes, tellement de grandes voix comme Céline Dion, Beyoncé, Billie Eilish, ouais, une grande pop star. On a beaucoup. Just one. Just one. Just one. The top of the top of the top. Oui. Non, Beyoncé. Beyoncé. Franchement, je sais pas si je pourrais avoir rêvé plus. Beyoncé. Yeah. Yes. Influencer votre style de musique ? Elle a pas, pas elle particulièrement, comme j'écoute énormément de choses. Oui. Je dis Beyoncé parce que c'est big star. Voilà. Et puis elle est tellement inspirante par contre dans l'énergie qu'elle met dans son travail. Et quand on l'entend en interview, tu te dis, ah, tu veux la même énergie, en fait, d'être carré, de te lever pour ça, de dormir avec ça. Focus. Ouais, ouais, ouais. Beaucoup de travail. Beaucoup de travail, ouais. Vous êtes prêt, Michael ? I'm ready. You are ready? Ouais. You sure? I'm sure. Ok. Elijah, mo ena enn kestion ki'nn antre. Obviously, ou dir tiket, li an vant kot Berjaya. Yeah. Enn tipe lor petet preparasion ki pou ena. Obviously, ou dir, Michael fek vini bomatin, yer swar. Yer swar, yeah. Me zot donn li enn ti letan pou li repoze, me Respire, ouais. Boukou dimoun, i zis vini, i asize dan sa sez, parey ou dir, me zot pa konpran ki kantite travay ki ena behind the scene. Obviously, nou pa pral dan tou bann detay, me selman, parey ou dir, swazir bann mizisien ki Jenny limem li, li konfortab avek. Fasil, difisil, eski nou ok, tou kiksoz inn pare pou demin? No pressure koumsi, no pressure, obviously. Pressure, toultan ena pressure ziska ler ou delivre the night itself. Ok. Even though apre pou hand over, enn lot pressure ankor, ou kone. Debriefing osi, tou, hein? Depar pou Michael, akoz Michael pa zis fini le 14, apre li pe al le 16. Wi. The pressure is there until he board the plane. To be secure that he go home koumsi, al kot li koumsi. Safe, safe, pa. You see. So, mwa, mo pou dir la, nou lor 93%, mo kapav dir. Wi. La, nou reste zis Michel Denous pou antre, pou vinn fer enn dekor, wi, pou donn landrwa son valer ki dimoun pe peye, koumsi, like, sa. E Jenny yer swar inn fer balans. Balans, nou pou dir nou lor, like, let's say 80%. So, demin bomatin, nou pe rezwenn ankor pou fer the final touch. Michael pou gagn fer son sound check and everything. So, ler mo pe dir ou, koumsi nou, nou good to go, nou. Nou pe zis esper nou nasion, Seselwa, war zot vini pou donn sipor enn fam for, koumsi, like, enn dimoun ki mwa osi, mo grandi avek, right? Ki mo pa ti mazine enn zour mo ti pou la, pe ede, pe travay ansam avek li pou enn spektak. apre ki sa bann lannen ki pa mont lor stage pou li perform. So, mo krwar li merit enn turnout, yeah. E la, Elijah, me selman, anou, mo pa kapav pa demann ou sa kestion. Eski ou, parfwa, mem si pran ou lekor, par bann koneksion ki ou fer atraver lamizik, sa bann konbinasion parey nou'nn koz lor la. Eski parfwa ler ou, parey nou dir, ou, Michael finn anbark dan avion, ariv dan lakour, Elijah asiz enn kou dan lakour, anba lavarang, pe bwar enn ti dite kler, imazinn, mo'nn fer sa, mwa. Eski parfwa ou gagn sa bann moman kot ou surprise ou lekor avek bann linisiativ ki ou bizin kontinielman pe anmene dan lasenn lamizik? Ou kone kwa ki gro about sa, Sylvie? Mo servi sa mo, mo'nn fer sa, mwa. Mo toultan about nou'nn fer sa. Ou konpran mwa? Parski I don't take glory, mo pa pran glory. Petet dimoun akoz pa koz ek mwa, pa kominik ek mwa, zot pa konn mwa, like, who really I am. Mwa, mo la zis pou set the path, koumsi. Like, sa ki mo'nn amenn Michael isi, pa bizin, pa neseserman mo benefis sa. Right? Ena lezot artis ki kapav vini zwenn ek Michael, ki ena vizion pou fer featuring ou kolaborasion, or open a door at La Réunion or anything, it's there. Nou servi sa ki nou ena. Akoz si mo kontign dir, mwa, mo ti pou enn dimoun ki ti pou pran tou loportinite pou mwa personel. You understand? Mo ti pou fer artis vini, mo ti pou anpes dimoun zwenn artis, anpes koneksion, lot, lot, sepa kwa, me non. I'm here to build the bridge. Right? Eski nou pe war, nou pou war plis sa version Elijah dan lefitir, dan plas sa enn ki pe perform, sa enn version Elijah pou plis enn ki pou pe organize, pe kree bann loportinite? Yeah, mo pou reste toultan sa dimoun ki kree loportinite pou mo kamarad e osi the bond. Me osi mo pou reste sa artis ki toultan la. Koumsi, like, eski ena enn tan ki ou pou dir, "Ok, mo pa pou mont ankor lor stage la, mo pou les." Mo fek dir sa. Mo tro zenn. Fek dir sa, le 1er zanvie. Mo'nn gagn enn injury lor stage, dan mo lipie. Non, me fransman. Yeah. Dan pe sot taye, letan mo'nn land, mo'nn land lor enn cable, enn difil. Li inn flip devan koumsi, tir enn tigit mo muscle deryer koumsi. So pou mwa la, hair flick kot mo ale la, mo pe 38. 27, 28, koumsi. Ou konpran? Me selman mo krwar li azout kiksoz dan avantar koumsi, ou kone? E donn enn swag. Dimoun pa kone pou dir ena something pe go on, zot pe dir, "Me boug la, prezan ki avantar li ale," ou kone? Mo apresie sa tou koumsi. Inn aranz enpe mo balans vini, anyway. Ou konpran? Osi, donn mwa enn ti level, enn ti tip la. Quand vous êtes sur la scène, comme on dit, est-ce que vous avez un persona que vous adaptez avec ? Ou sinon, est-ce que c'est authentiquement Je pense que c'est authentiquement moi. Authentiquement moi. Qu'il y a pas de calcul, il y a pas de... Non, j'essaye pas d'entrer dans un rôle. Je pense que c'est juste le prolongement de ma musique, c'est le prolongement de moi, de mon âme, de ce que je veux exprimer et partager avec le public. Et je pense être honnête par rapport à ça. Et ça, c'est important pour toi ? Oui, mais après, je comprends aussi que pour d'autres personnes, il y ait le fait d'entrer dans, comme vous dites, un personnage, et d'incarner un rôle, un personnage, et ça se tient totalement. Et je pense que chacun sa façon de voir ça. Mais moi, spontanément, quand j'arrive sur scène, et même par rapport à mon nom, je m'appelle Michael Pouvin, donc je porte mon vrai prénom. Enfin, je veux dire, il y a pas un nom, j'ai pas un nom de scène. Mon nom de scène, c'est mon vrai nom dans la vraie vie. Donc, what you see is what you get. Yes, yes. Voilà. Michael, bonjour à vous tous. Je suis une grande fan de Michael Pouvin depuis l'enfance et j'ai tellement, tellement hâte de la voir sur scène demain. J'espère aussi, oh là là, j'espère aussi qu'il passera un merveilleux séjour ici aux Seychelles. Merci. Comment s'appelle la personne ? Sa, se, mem pa, Il y a pas le nom ? Pa le nom. Bah, je lui fais de gros bisous. Ben, il faut que cette personne vienne demain soir. Oh, they're coming. They're coming. Ah, ok. I'll see you tomorrow. Thank you. It's there. Thank you. Elijah, bann dernie mo, nou ena enn ti minit pou nou wrap things up. All right. Mo ti pe profit sa lokazion pou mo wrap it up koumsa, mwa mem. So, pou bann dimoun, parey mo koz plito lor tiket, mwa, parey mo dir VVIP, ek VIP, ou call 4287287. Right now, Berjaya. 4287287. pou rezervasion ek ou booking, right? Me pou bann ki pe rod tiket just for the show avek dance, zot kapav pas kot Daraz Plus anvil la, Bazar, li ena. Ouswa pran kontak avek mwa mem, mwa, nou kapav organize sa ki la. Me selman parey mo dir zot pou dir ki High End Berjaya, zot ki pe deal avek akoz zot bizin fer zot laranzman seat. Savedir, bann ki pou anvi sa ti ladision, dine, enn ti latous, avan nou al dan show, avan nou al dan bann entertainments, ou kontakte direk Berjaya. Wi, akoz osi enn spesial avek ki nou'nn azoute, koumsi dan, instead of the ticket 2500 VVIP, nou kit li lor sa pri promo. Promo, akoz nou gagn enn dekor ki dimoun dir, we, li lwin pou zot al serse, ti enn ti short of time, lot, lot. So, nou plito kit li on the promo price ki 2000. So, the VVIP. So, mo krwar mo pe pas enn bonn nouvel ozordi dan topik konversasion. Enn ti promosion discount pou Valentine's Day. So, we make it possible. E sa, li inkli enn boutey osi, sa, hein? Sak dimoun ki antre, e madam, e misie ki antre, lor sak koup, sakenn li gagn enn boutey. Enn boutey at zot choice, ki zot anvi bwar. E osi, zot gagn zot manze, zot dine, zot gagn gato sokola, sepa ki deroule, pe deroule. Wi, Valentine's cookie, a red rose. Si ou bliye pran roz, nou pou donn ou roz pou al fer sok, ek bann dimoun ki anvi propose osi. Zot, be la, imazine, Michael pe sant Leternel. Ce serait très romantique. Vous êtes en train de chanter, hein, quelqu'un me dit, oh, il y en a deux, trois surprises, quoi. Il y en a deux, trois surprises qui... Koumsi sa fer tou bien, hein? Ena enn de desann lor zenou pandan. Enn de, koumsi li deza fini prevwar sa, li. Yeah, pandan, akoz ou kapav... Savedir nou bizin fer sir ena tissue tou. Yeah, plere pandan tou. Plere pandan. Yeah. Michael, demain? Demain. Rendez-vous demain. 14 février, Saint-Valentin, on va célébrer l'amour ensemble. Vous voulez nous donner un petit latouch a cappella de suite, Oh my God. Rapidement? 7h30, putain. My voice is still sleeping. Vitement, ok, vous êtes indulgents, hein. Chantez pas avec moi un petit peu? Non, non. 3, 4. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel, prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. À demain, Seychelles. Michael, c'était un plaisir. Si ena pa 8 er bomatin kouma, be... Me li ava aswar. 8 er diswar, 8 er diswar. Mesdames et messieurs, merci pour venir, Elijah, merci pour venir, Michael, plaisir de vous rencontrer. Trop contente. Bonne chance à demain. Et happy Saint Valentine's Day. Thank you for myself, for my self-love. Un plaisir. Mesdames et messieurs, sa sete nou topik konversasion pou ozordi bomatin.